Hello ma'am khurumjari kuiribagi tungda ai napakpine kanglaiyene paknam tauge tauba adaidane paknam se ai paknam recipe se dum loi yawni ko ma'am sing haptana loina tawbane ai yam yengbane lafu tharogi su yawbane dona semdre recipe ni utre ba ko adu yengla si khara ga hawgle ada yengla khara ga hegle pura fresh oina akang usu leba fresh na manam nusidana ko dem line adum tawrege tawbane ma'am noiba khotpa fasana loiba matungda ina cooker da ma se anira ahumlokti kamthoe adugana tawada side da min manga yaire aduga hinjang na ngasi yam hawamga tawi hanak segi ahan bachadeba uchoi utti mangan ga taraga yemina simyam yo yaire bani fasana ainene ko ma'am paknam na ising haptana dum ayamana tawe kegino da ising hapade hawte dana ai aba kariba la photo paknam amane bane adu su yam yengbane aduga yendem paknam su yam yengbane aduna ai haptrabane khoigi sembagi mawongdo fajarba ma'am hawdo manbre aduga masi ai kaage masung mari thona ka aba matungda kona mu yenarge tawa adu yam kasalla su paknam se hawtabane khangdi ko mi khara dam mapan jam ka ba dry over to pame ba aidi adam na dry over di bang pamde sanganga thakpu du yam hawbane adu aidi sangang di pamde sangong na tadi thakning di me aidi aduga aina uti maga tawre uti dina ne ko soi kha thome ba ko mangan khara tingzalaga hanak sei ahan badi saragena loire uti simam hawgadrem khara patha bagi wa ina ne soda do happa kawdra mai le khara kitang patha khare adugana mangan uti tawdane me usoi si am hapchan ba so hawtabane chumbra magi changse kisi matam amu kang kari kara yore natra ma'am lepte kubaidi hingimnina matam do yobada chaninga pa miyoy benina natra asidi leslagi ma'am thank you